Okay, kita teruskan dengan siri kedua bagi kita punya tajuk proses strategis. Okay, last series. Okay, kita akhir di sini. Okay, kita ada 4 basic strategies, that is process focus, repetitive focus, product focus dan juga mass customization. So within this basic strategies, there are many ways to be implemented. So dalam strategi, okay, basic strategi asas proses ni ada banyak cara-cara kita boleh melaksanakan strategi ini. Okay, bagaimana kita nak melaksanakan dari segi proses-proses yang kita pilih nanti. And then untuk proses fokus, so kita pergi dulu kepada proses fokus. Okay, so proses fokus, okay, dia punya nature adalah seperti begini. Facilities are organized around specific activities ataupun processes. Okay, so makna kemudahan-kemudahan, okay, disusun, okay, dibentuk, okay, untuk proses ataupun aktiviti tertentu. Okay, so macam mana kalau kita tengok kalau kita tengok dari segi hospital, okay, dia punya proses bermulakan dengan pendaftaran. So adalah facilities yang berkaitan dengan pendaftaran, and then kita masuk mungkin segi triage. So kat triage ni akan menentukanlah kalau case emergency, okay, bagaimana keseriusan sesuatu kecederaan tersebut. So masuk triage, okay, mungkin masuk dalam zon dikatakan sebagai merah, okay, orange, yellow dan sebagainya. So dalam triage tu adalah dia punya kemudahan-kemudahan, mesin-mesin, orang-orangnya, okay, so dia punya room. Okay, sama juga dari segi macam kita bila kita order satu kita nak buat printing, so customer datang, okay, jumpa dengan mungkin dari segi orang depan. So maknanya dia datang ambil order, okay, design macam mana nak, okay, berapa banyak, okay, so and then bila tu dia bagi juga, and then after dia ambil proses dia bagi pada design. So design tu, designer ada juga dia punya komputer dan sebagainya. Lepas tu hantar ke tempat printing, potong dan sebagainya. Tu dia kata facilities are organized around specific activities atau juga proses. Macam juga tadi hospital lah. Okay, selepas storage, okay, dia masuk jumpa doktor. So doktor tu ada juga dia punya peralatan-peralatan ataupun facilities yang untuk digunakan untuk bukan merawat lah, okay, untuk observe ataupun merawat lah pesakit tersebut. And then dia menggunakan general purpose equipment dan juga mempunyai skill personnel. So macam doktor tadi, kalau untuk perubatan, okay, skill personnel adalah doktor. And then high degree of product flexibility. So maknanya dia boleh fleksibel, okay, dia boleh gunakan untuk pelbagai keadaan. So kalau kata tadi pesakit, okay, kita ada macam-macam pesakit. So apa yang kita buat adalah very flexible. Okay, peralatan yang digunakan adalah flexible. Sama juga dengan dari segi tadi printing. So setiap apa order tidak akan sama. Okay, so apa yang kita buat, so maknanya kena perlulah flexible. And then typically high cost. Okay, so maknanya cost yang tinggi dan juga low equipment utilization. Sebab dia sini banyak juga, kalau tadi hospital dia banyak libatkan orang lah. So dari segi itu dia menggunakan tidak banyak menggunakan equipment. Okay, so maknanya equipment yang ada pun digunakan untuk membantu manusia okay, untuk membuat kerja-kerja tersebut. Okay, product flows may vary considerably, making planning and scheduling accordingly. So maknanya dari segi produk tu dia flow dia tak berbeza-beza. Kalau satu pesakit tu masuk, so mungkin masa yang diambil berbeza. Orang patah kaki, okay, mungkin masa yang agak lama, okay, atau mungkin orang sesama saja sekejap je lah, 10 minit, tak sampai 10 minit, mungkin kalau benda tu tak serius 10 minit siap lah. Tapi kalau pesakit tu serius, kecederaan dia serius, pesakit dia serius, okay, mungkin makan setengah jam. Okay, untuk satu-satu proses. Sama juga macam printing tadi, bila kita kata proses okay, design tu makin complicated, okay, apa yang customer nak, okay, makin memakan masa yang lama. So jadi product flow itu tidak sama. Jadi ini akan menyukarkan untuk kita membuat perancangan dan juga penjadualan ataupun scheduling.
Ini ada contoh lah. Ya. So contoh dia adalah dari segi hospital. Ini operation. So operation ni apa bergantung lah. Satu patient dengan satu patient, okey, menggunakan proses yang berbeza. Okey, so dia low volume. Orang nak operate ni bukannya ramai, bukan macam kelang kan. Okey, kita boleh masuk standard nanti masuk potong jahit, keluar, potong jahit tak. Okey, so macam orang pesakit jantung. Walaupun pesakit jantung, kata nama pesakit jantung, tapi keadaan jantung yang mungkin pesakit yang agak berbeza. Jadi dia adalah low volume, high variety dan intermittent processes. Okay, dia proses ni adalah intermittent lah. Carilah sendiri nanti intermittent apa. So dia many input. So kalau kata sini kat hospital, so bila input dia banyak, okay, ada yang surgery, ada sick ada yang nak nak melahirkan, ada juga yang kes-kes emergency. So kalau tu dia masuk kat sini, okay, and then dia kena, kalau kata surgeries, orang baby delivery ni laluan dia berbeza. Surgeries pun dia punya proses tu juga berbeza. Sick patient juga beza, emergency pun beza. So maknanya dia pergi kepada many department dan route dia juga berbeza. And then dia punya output juga berbeza. So orang patah kaki, output dia okay, mungkin dah disimen, dah dimasukkan besi. So bagi baby delivery pun dia punya walaupun kata baby bersalin, output dia juga berbeza kan. Ada yang mungkin cukup bulan, ada tak cukup bulan, ada yang kena mungkin masuk dalam incubator, okey, masukkan sakit kuning, okey, berat juga berbeza, ada juga yang menggunakan penjagaan dan sebagainya. So different output, so output dia juga berbeza, okey, bergantung kepada setiap pesakit ataupun patients. And then repetitive focus tadi, okay, kita tengok tadi, facilities are often organized as assembly line. Okay, macam tadi kita tengok dari segi Harley Davidson. So akhirnya dia dipasang di assembly line. Kita mulakan dengan kita punya frame. So frame kita masukkan kita punya engine, okay, masukkan fork, absorber, handle, bar, tank, satu tayar dan sebagainya lah, all the parts. And then characterized by modular with part and assemblies made progressively. So maknanya di dalam bentuk-bentuk modul. Tadi kita tengok macam dia punya engine. Engine dibuat di tempat lain, dipasang di tempat lain. Okay, dia punya fender, mudguard, okay, dibuat tempat lain, dipasang tempat lain. Tangki dia pun dibuat tempat lain. Dan dia punya frame tadi, asas dia adalah frame. So frame pun dibuat tempat lain. Okay, dan bila semuanya dah siap, okay, so dia combine for many output option. So dia combine, output dia juga berbeza. Okay, mungkin ada orang yang model nak begini, nak model ni. So ada banyak model lah dari segi ada beberapa model lah dari segi high elevation. Okay, dari segi tangki pun tadi ada yang nak color hitam, mungkin ada yang nak design begini. So maknanya dia punya output option, okay, ada pelbagai. And then dia less flexible lah, dia tak fleksibel. Dia focus but more efficient. So dia lebih cekat, tapi dia lebih cekat lah. So dia tak fleksibel sangat lah, sebab dia dalam bentuk assembly line. So maknanya kalau nak ubah-ubah dia tak fleksibel sangat. So ni adalah dari segi contoh. So maknanya raw materials and module input. So multiple engine, modules, okay, dia masuk sini. Then dia kat sini merupakan ada few modules. So sini rangka dia pasang dan sebagainya. And then say module combine for many output option. So many combination, motorcycle engine yang berbeza, mungkin engine berbeza, model yang berbeza. And then product focus facilities are organized by product. So jadi kemudahan disusun, okay, mengikut keperluan. So mempunyai high volume, okay, by low probability of product. So long continuous production run enable efficient process. So maknanya production run, long production run, maknanya dia produce dalam jangka masa yang panjang. And then typically high fixed cost but low
very cost. That's why dia kena ada high volume sebab dia typically high fixed cost. So maknanya dia ada fixed cost setup dan sebagainya untuk satu tu, untuk setting ataupun untuk dari segi mesin equipment yang diperlukan. And then dia generally less scalable sebab dia banyak juga melibatkan segi automated lah. So mesin sebab tu dia kurang menggunakan labor. Ada beberapa pekat proses yang mungkin melibatkan manusia, tapi banyak tempat proses dia tidak hanya berpadukan kepada mesin. So maknanya disebabkan high fixed cost, sebab tu dia perlu memproduce dalam high volume supaya bila kita spread fixed cost ni over a high volume, so maknanya cost per unit akan menjadi lebih rendah lah. Ini product focus. So macam ni dia bagi contoh. Frito-Lay ni adalah kentang apa? Kerepek kentang. So input dia tak banyak lah corn, potatoes, water, seasoning. So dia punya output adalah mungkin size dia lah, ataupun the shape, ataupun packaging. Kat sini mungkin perasa dia lah kalau yang biasa kita tengok. Kita tengok contoh dari segi product focus. Kalau kita tengok ada kita tengok cuba kalau ada production process. We are the Killenly, Connecticut manufacturing facility for Frito-Lay North America. We make about 150 million pounds a year. We service the entire service area from the tip of Maine to the tip of New Jersey, very early Pennsylvania. We use about 21,500 pounds of potatoes an hour. It comes out to several million pounds per week. It takes about 4 pounds of potatoes to make a pound of finished potato chips. So we actually use a lot of potatoes. After we bring them into the plant, they go through a peeling process. We have several inspection systems that can pull bad potatoes out of the process. They go through those inspection systems, and then they get sliced into individual chips. It drops into a washing system. After the product goes through that washing system, it goes directly into the fryer. It gets fried in hot oil. We can make up to about 7,000 pounds an hour per line, and we have 2 of those lines. The product comes out of the fryer, and then it goes through another vision system. It passes through that vision system. That vision system removes any defects, underfried, overfried product. All of that product then goes through a conveyor system and goes out into the packaging. Tengok ni apa pula cerita dia. Realme 6 Pro, 6 cameras, per display. Hey everyone, I'm Joel Green and welcome into Curiosity Quest, the show that continues to explore what you, the viewer, are curious about. Now today, our quest letter came to us from Charlotte, North Carolina. Chan wrote, "Dear Joel, I'm curious, how do they make chips?" Well, Chan, as you can imagine, this is a very popular subject. We're out here in Rancho Cucamonga, Southern California. We're at the Frito-Lay factory where we're going to learn how they make chips. So let's begin today's Curiosity Quest. Grab a snack, let's go.
of the Frito-Lay factory, and I'm here with Manny, my tour guide. Tell me, how long have you been here? Joel, I've been here 14 years. Currently, I'm running the corn business unit. We make products such as Cheetos, Flamas, Tostitos, Doritos, Fritos. There's 3-4 different types of Fritos that we make here, so we're going to really dig into that today. We've been making Fritos corn chips since 1932. Wow. And the key thing there is we've held on to the same basic principle of making the Fritos. It's corn, oil, and salt. Oh, so wait, that's it? That's how we're making the whole chip? That is the mystery behind Fritos corn chips. Well, there's the show, guys. You know how chips are made? Let's go. No, I'm totally kidding. I'm totally kidding. We're going to actually see how they're made today. Absolutely. You're going to see from beginning to end what it takes to deliver a package of Fritos corn chips today. Okay, and what's our first step? First step is to get ready with the proper PPE. For those that don't know, PPE is? Personal protective equipment. Come on. What do you do? What's going on? Now, are we ready? We are finally ready to go to the floor. Let's go. Fun fact. Here's your fun fact. Did you know that farmers plant corn on every continent except the Antarctica? Man, what is up? We get all our PPEs on, you take it to the factory, and that aroma just hit me and go, oh my goodness. So tempted, but I won't. And now we're back outside. What's up with that? I wanted to show you the mystery called the rail cars. Okay, we actually have rail cars that come to our facility to actually deliver our raw material. So since we're talking about Fritos corn chips, we wanted to take you out here to actually show you how we get our corn. Take me from the beginning. Where is this corn coming from, first of all? It's grown in the States. It's actually from Nebraska, most of it. They're basically coming in through these rail cars, and then you say they have to go in these silos right here? Yeah, so once we offload it, we have to offload it into the silos. How do you offload it? You got people shoveling like this? No, I'm just kidding. Yeah. How's it Absolutely not. We actually have a fully automated system. Once it's enabled, we will actually have a drag chain conveyor that's set up underground, and it goes underground, and then it'll come out of the underground and go straight into the silo system. So this is the stock, the raw materials, as you said, to make all the chips. Absolutely. How big are these silos? How much corn do they hold? So these silos are actually about 4 stories high, and they have a capacity of approximately over 200,000 pounds of corn each. 200,000 pounds of corn. Yeah. That's a lot of corn. A lot of corn. How long does it take you to go through one of those silos? We actually get a chance to turn over a silo within a week's time frame, depending on production. You're telling me that in 1 week you're going through 200,000 pounds of corn? Yeah, absolutely. Do you know how many pieces of corn are in every chip? That would be a challenging one to figure out, but I'm sure we can do the math on that and get. Wait, did you say math? Yeah. Okay. I'm sure it's a math problem, right? Yeah. We're in the math world, so we can probably figure it out. We'll definitely get you close to that answer by showing you how do we convert corn into the masa that it takes to produce a chip. Now that sounds like science now. Yeah. Wait, we have math and science on me. Yeah. All right. We're going to send a cleaning process. Potatoes or corn or maybe vegetables, other vegetables. Potatoes, carbohydrates, and whatever fruit or vegetable they're sticking into the chip flavor, artificial flavoring. Corn, starch, and other stuff. Depending upon which one, corn. Corn or potatoes. Manny, how do they clean the corn? So as we saw at the last stop, once the corn is shot over, this is the first cleaning process where it starts. So the first piece of equipment, what it does is it actually sifting the corn. What it does is it loosens up the husk, and it also filters out the broken or chipped or small size or big size corn. When you say husk, are you just talking about like a kernel of corn?
Yeah, I'm talking about the layer outside of the corn. And you're trying to get rid of that? You're trying to remove it to allow for more consistency for the corn to be able to cook and then produce the masa that we need to get out of the corn. Wow. And what's that noise I keep hearing? That is the air system that's moving the corn over. That's loud. That's loud, and it's all fully automated. You're working even though you're not working right now. Yeah. From the sounds of it, nothing's working. Look at that. There it is again. Timing. We did not audio doctor that. I want you to know that. That wasn't us. That was good timing. All right, let's go. All right, Manny, the temperature changed. It's like warm in here. What's going on? Yeah, so this is the next stage of the corn cooking process. Here we're going to actually cook the corn that we shot over from the corn cleaning room. Okay, so what our tank is getting empty. So this soak tank is actually getting emptied. As you can see, outside of corn, there's actually some other type. Contoh. If you manage a team, you should be using Monday.com. It's a platform to manage any team and any... Alright, today I'm going to talk about long-run production. Okey, tak apalah. Dia banyak semen. Panjang ni. So tak apa, boleh nanti ni bukan dark focus saja. Kalau kita tengok tadi, ni je lah dia punya tadi salt yang dia kata So seasoning so selain daripada tadi dia ada apa ni potato, dia ada juga tadi corn so maknanya itu je dia punya produk. And then dari segi mass customization, okay, the rapid low cost production of goods to satisfy increasingly unique customer desire. Okay. With the efficiency of a product, the combined flexibility of process. Tadi yang proses yang awal tu yang untuk dari segi macam hospital dengan printing dengan efisiensi kecekapan on product focus. Okay, mass customization provide more choices than other. Ini contoh. Okay, contoh macam kata tengok satu item. Okay, number of choices dari segi vehicle style, okay, daripada apa ni 1970-an, okay, hanya ada 18. Tapi di abad ke-21, okay, kita ada 1212, okay, style. Sama juga dengan bicycle type, okay, sama juga dengan software title, website, okay, movie releases per year, new book titles, okay, Houston TV channel, breakfast cereals dan juga SKUs in supermarket dan juga LCD TV. So maknanya dari segi pilihan, okay, kita dapat pelbagai. So maknanya ni semua merupakan dari segi mass customization. Okay, dengan adanya teknologi dan sebagainya, okay, kita dari segi teknologi production, okay, teknologi proses, okay, yang semakin berkembang baik, maka kita, okay, berkeupayaan, okay, untuk buat mass customization. Ni contoh yang dia bagi adalah adalah contoh TEL lah, high volume, high variety. Okay. So dia ada many komponen, tapi sebenarnya komponen dia pun agak tak pelbagai sangatlah dia adalah. Okay, kalau kata komponen dia
Hard drive tu biasanya tengoklah berapa banyak, berapa 1 terabyte, 2 terabyte pun tak banyak sangat dia punya pilihan ya. Kalau Dell ni, okey 1 terabyte, 500 gigabyte ya. Dan software pun kalau sini biasanya Home, kalau Microsoft gunakan Home Edition ataupun yang open tu lah, yang lebih up lagi lah. So, kalau Home Edition tu lagi murah lah. So chip-chip dia pun tak banyak beza lah ya. So maknanya kita boleh buat pilihan. So customer boleh buat pilihan. Okay, kalau kita tengok sini. Okay, kita cuba tengok. Okay, Dell Malaysia. Lambat. Okay, kita kata kita nak okay lah. So kita ada dua ni. For home biasanya for work ni berbeza dia. Kita tengok dia punya spesifikasi ya. Okey, dia ada 13 inci, 11 inci. Ini dari segi spek-spek yang berbeza. Kita tengok pada 300 series. Okey, 2 in 1. Banyak juga ada punya variation ni. Okey, ni kita pilih sini. So features dia so operating system dan sebagainya. Okey. Kalau kita tengok cuba yang ni tak boleh pilih online sekejap. Set. So dia kata call. Kita tengok yang untuk home pula produk. Okay, latitude dah. Ya, kita tengok attitude. Ni kita boleh pilihan. Okey, ni kita boleh nak untuk browse lah. Okey, katalah kita screen size, katalah kita dapat 14 inci. Okey. So dia proses, select. Okey, ni kalau katalah kita pilih ni. So kalau kita tengok ni adalah semua basic configuration dia. Okey, katalah saya pilih tadi 14 inci mana tadi? Control lain. Ni. Okey, katalah kita pilih sini so ni yang lain tak boleh buat online. So ni semua adalah basic configuration dia lah So basic configuration dia, so beza dia adalah Intel Core 5. Okay, Windows 10 Pro. Kalau yang ada yang untuk guna rumah adalah Windows 10 Home. Windows 10 Home kan. So basic configuration 8GB. So ni dia punya hard drive. So 1 terabyte. 1 terabyte Okay, kalau kat sini kita boleh pilih lah kat sini yang hanya kita boleh customize. Okay, kita dah ada basic. Apa tadi specification dan kita boleh pilih kat sini. Ni kita boleh customize so produk TVC kita gunakan sama ada kita nak beli Microsoft Office. Okay, ni 2002 apa ni encryption, ni security. Okay, kita tambah kalau ada software, ada wireless, ni semua dah included. So banyak juga yang kita tak boleh tambah lah. Ini photo editing, and then dari segi Adobe kita nak pasang ke tak. So dari segi dia punya customization ada di situ lah tapi basically dari segi technical atau specification dia tak banyak berbeza so kat situ yang tapi kalau kita tengok dari segi variation banyak juga tadi lah. Tengok variation tadi banyak juga. Ni customer customization. Okay, dia punya hegemonity product design. So tadi product design, and then dari segi flexible process design. So maknanya tapi dia sebenarnya senang je. Dia dah ada basic design, and then kalau ada tu dia tambah-tambah je lah.
Okey, kalau tadi kalau kita tengok kalau orang nak tambah dari segi software, so software ni dia hanya boleh dibuat oleh sama ada mungkin orang yang install lah. So kita tak macam kita pasang barang tu, tapi kalau kita nak tambahkan RAM ke, tambahkan tu, itu yang melibatkan dari segi production line. Tapi kalau untuk software tu dia ada production line yang hanya untuk install software. So dia kena tightly control inventory management. So maknanya dia kena betul-betul lah kena tahu so tak mahu nanti bila customer nak stok tak ada, tapi biasanya dia akan beritahu lah. So macam Dell ni dia ada certain time yang dia promise 4 hari, 3 hari, saya tak ingat tadi 3 hari masa 5 hari ke macam itulah. So kalau kata tak ada inventory pun dia beritahu awal lah kalau tak ada stok. Tapi kalau kita tengok dari segi barang dia lebih kurang sama tadi kalau dari segi inventory pun spesifikasi dia lebih kurang sama. And then tight schedule. So memang tight schedule kat sini. Sebab kalau dari segi tu, dari segi permintaan customer biasa nak barangnya cepat. And then responsive supply chain partner. So dia punya supply chain partner pun kena responsif. So dia dari segi dia berkait antara tightly control inventory management dengan responsif lah. So kalau kata tadi dari segi dia punya partner supply chain yang dari segi supplier hard drive so hard drive maknanya kalau kita kata kita nak tiba-tiba musim kata COVID ni permintaan tinggi, orang semua nak pakai komputer, so maknanya dia beritahu pada partner mungkin bahawa kita nak extra hard drive, spek begini. So maknanya kena responsif lah. Itu juga so maknanya kalau tiba-tiba terdapat peningkatan dari segi mungkin permintaan, maknanya supply chain partner kena pastikan bahawa mereka juga boleh respon kepada that increased demand of their punya product. Itu adalah jenis-jenis. So kita ini adalah hujung kita. Ini adalah untuk siri kedua. Kita akan sambung pada seterusnya kepada kita punya siri ketiga.